Atay dagi zdat wallen-iw yiwen n lxelq d afrux, kullec yettruḥu-d ar ɣur-i. Yettruḥu-d ar ɣur-i ɣer dagi, wagi semmaɣ-as d aǧeḥmum, mačči d aǧeḥmum, parce que mačči ṣṣut uǧeḥmum i yesɛa. Iǧeḥmamen-nneɣ nesɛa dayen nekni, iqumam-nsen d iwraɣen. Wagi, ha-t-ah, wagi aqamum-is d aberkan. Deg idmaren mxalafen ciṭuḥ. Aǧeḥmum nesɛa nekni la région-agi-nni, cceɛr-is il est brillant, noir, yeɛni foncé, bien. Wayeḍ-agi cceɛr-is imundel cwiya. Ad ttxezzireɣ, steqsayeɣ lɣaci, mazal ur d-ufiɣ ara. Xeẓret tura kunwi ay imeddukal merra, ma yella wanda teẓram akkagi ṣṣenf uǧeḥmum, yeɛni aǧeḥmum-nneɣ kunwi mi ara yefferfer yeččewčiw. Wagi xaṭi, wagi silencieux. Silencieux, yernu zemreɣ ad k-d-iniɣ, il est raciste, yekreh ifrax nniḍen. Tura akkagi, lukan ad d-iqerreb iḍelli dɣa akkagi, imir ur t-id-filmiɣ ara, ur waɛaɣ ara, aba yas-d ujaɣiɣ ɣef ttejra-agi, yedda fell-as, iquqer-it armi t-yezbeɛ dakken yuɣal-d netta. C'est-à-dire, yeɛni, territoire, voilà. D aǧeḥmum, aǧeḥmum, hata, hata, hata ddu tzemmurt-agi. Hata. Hata yekcem dagi zdat-i. Tura ay imeddukal, ma yella win yessen isem-is, yella win t-yesɛan i la région-nsen ḥaǧa, i d-yaru. Ad d-yini qqaren-as kada wa kada. Yezmer lḥal yella anda nniḍen, dagi ɣur-neɣ ulac-it, wagi d amezwaru, yemigri-d, wagi, parce que ḥwaǧen lviza, ad iruḥ, donc iruḥ-d, deg wasmi xedmeɣ tibḥirt-agi, ata dagi. Ur yewwi ṭixir ass-agi, ur yettagad ara, parce que yeẓra, yeɛni, sɛan l'instinct-nni, iḥuss belli qu'il y a pas de danger, deg lǧiha-inu, donc yezmer ad d-yers, ma yers ɣef umgaḍ-iw, ata. La forme uǧeḥmum i yesɛa, la forme uǧeḥmum, lewfa annect uǧeḥmum exact, mi nɛawen yemxalaf, aǧeḥmum-nneɣ aqamum-is d awraɣ, wagi aqamum-is d aberkan, am cceɛr-is kif kif, aǧeḥmum-nneɣ mi ara yefferfer yeččewčiw, wagi xaṭi, silencieux, aǧeḥmum-nneɣ diɣen tik, il est pas raciste, yeks akk d ifrax nniḍen, wagini, nekkini, le territoire-agi d agla-inu. Aba, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, ɣur-wat ihi, ttṛajuɣ ar ɣur-wen, ttṛajuɣ ar ɣur-wen, hata dagi zdat-i, il est pas loin, hein, il est pas loin, mais jamais yettagad-iyi. Ɛyuɣ, serseɣ akkagi tuyau, mi ara swiɣ s tuyau, ad d-iruḥ ar ṭṭerf n tuyau-nni, ad yecc. Yettɛassa iman-is, bien sûr, mais ad yettxezzir, parce que jamais xedmeɣ un geste, yeɛni, ad t-yesxelɛen, neɣ un geste akka, non, xaṭi, au contraire, c'est un plaisir, c'est un compagnon, ttɣamaɣ weḥd-i aṭas, alors, ma ttwaliɣ akkagi iɣersiwen, ama d afrux, ama quoi, ça me fait plaisir. Llan ifrax imecṭaḥ i yettḍurrun, ssen ilubyan et tout, mais maɛlic, tibḥirt, mačči kan i ukerci umi tt-nexdem. Nexdem-itt ad nwali, ad nesriḥ, ad nesɛeddi lweqt, ad nexdem le sport deg-s, et cetera, et cetera. Mbeɛd yeqqim-d la bučči, ayen yečča kan iɛum lxir, yeɛni mačči d, voilà, aǧeḥmum-iw amelḥan, ba, imi tettruḥuḍ ar ɣur-i, lha, lukan ad nferq tibḥirt-agi nekk yid-k nṣaf. Ma zemreɣ ad k-qaqreɣ, parce que dayen nectaq, nectaq ifrax, gma daɣ ulac, gma daɣ tura dayen, negren, mazal kan ciṭuḥ i leryuf-agi-ni, taddart, surtout anda kan tella tizegzewt, anda llan waman, bien sûr, c'est normal, parce que tizegzewt teqqel-as i walebda n turmas, wa akkagi iḍerfan, iqqaz-d s tuccar-is daxel iḍerfan-nni, yettaf-d ijermḍen. Yettaf-d ijermḍen, yettaf-d ijermḍen, voilà. Iba, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, ar tufat.